Et. Et. Toyuq əti. Toyuq əti. Döş əti. Döş əti. Toyuq filesi. Toyuq filesi. Çöl quşu. Çöl quşu. Ev quşları. Ev quşları. Qoyun əti. Qoyun əti. Mal əti. Mal əti. Maral əti. Maral əti. Dana əti. Dana əti. Donuz əti. Donuz əti. Bekon. Bekon. Veçina. Veçina. Sosis. Sosis. Salami. Salami. Qiymə. Qiymə. İçalat. İçalat. Qursaq. Qursaq.